Bien llegaos a un nuevu capítulu de Refritu, esi programa onde yo falo de mientres salen unes imáxenes d'archivu, que nun sé por qué nun hai imáxenes d'archivu. Nun sé, quiciabes quies confesar dalgo. ¿De qué tas falando? Nun t'esmolezas, home, nun faigas una montaña d'ello. Ah, ya, bono, ye verdá. Nel vídeo de los picos más altos d'Asturies punxi esta foto diciendo que yera Paul Labrousse, cuando en realidá yera el conde de Sensot. En realidá, Paul Labrousse, espero nun equivocame otra vuelta, yera esti otru que vemos nuna semeya nos picos d'Europa nel añu 1906. ¿Qué-y voi facer? Ye lo que pasa cuando copies lo primero que ves. Pero nun vos creer, ¿eh? Qu'eso de copiar failo tol mundu, hasta los cantantes más esitosos y famosos del mundu. Y si nun vos lo creyéis, vamos demostrávoslo enseñándovos los cuatro plaxos más sorprendentes del mundu de la música. Como files, yes gandalla. Y a muncha honra. ¡Entamemos! Númberu 4. Enantes de qu'Eminem fuera'l raperu blancu por escelencia, a entamos de los 90, esi títulu correspondía-y a Vanilla Ice. Alright, stop. Alright, stop, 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 stop. Alright, stop. Sí, ¿sabéis esi rapaz de familia rica que quier facese el malote? Pues eso. El so gran ésitu foi la canción Ice Ice Baby. Y pa ser l'ésitu que foi, nun vos creer que tuvo que romper muncho la cabeza. A ver si vos recuerda d'algo esti trozu de Under Pressure de los mesmísimos Queen. Lo bueno fue que la escusa que puso Vanilla Ice ye que nun sabía qu'eso se consideraba plaxu. Era mi primerito día. Númberu 3. Nirvana foi otru grupu bien míticu de los 90 y qu'avieyó muncho meyor que Vanilla Ice, con coses tan guapes como esti riff de guitarra en Come As You Are. Anque paez qu'esti riff de guitarra paezse demasiao a esti otru riff de 80s del grupu Killing Joke. Según cuenten, el cantante nun demandó al grupu porque los miembros de Nirvana confesaron abiertamente que tomaren el riff, y eso yera lo único que queríen sentir. Alrighty then. Númberu 2. Supongo que todos sentimos esti cantar tan prestosu dalguna vegada. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be surfing like California. Pero ¿sabíais que'l ritmu vien d'esti otru cantar de Chuck Berry? They're really rocking in Boston and Pittsburgh, PA, deep in the heart of Texas and round the Frisco Bay. Paez que cuando Chuck Berry sintió Surfin' USA, enfadóse tanto qu'asustó al mánager de los Beach Boys, que-y acabó cediendo los drechos de la canción, lletra incluyida, pa evitar una demanda. Debía tenelos a toos acoyonaos. ¡Vamos a morir todos! Númberu 1. Y la verdá, por más que busco dalguna asina mui chocante y mui descarada, así digna del númberu 1, Nun atopo nenguna. Nun tarás escondiendo la más evidente de la historia namás porque yes fan del viniente artista, ¿non? ¿Qué? ¿Díceslo por estos oxetos tan guapos de coleccionista que tengo yo equí? Ah, por favor. Refritu caracterizóse siempre pola so oxetividá. Amás, bastante falta tenía el putu rei del pop, el putu rei del pop, putu amo, de copiar, por favor. Bueno, val, pon un cachín del cantar. Hold me like the river Jordan, and I will then say to thee, you are my friend. Bueno, sí, ¿qué pasa con esi cantar? Pues un cantar perguapu, d'esos con mensaxe, que-y prestaben a él, que cantó nel Dangerous Tour, que tengo yo aquí una entrada. Mira, esto sí que ye una yalga, oxetu de coleccionista perguapu, ¿eh? Entrada del Dangerous Tour cuando tuvo n'Alemania, nel añu 92, ¿eh? Amás, el cantar, acuérdome que foi banda sonora na película esta de Lliberai a Willy. Y bueno, pues, no sé, ¿qué pasa con esi cantar? Pon la canción Guiciñi di Balaca d'Al Bano. Sí, bueno, claro. Michael Jackson copió a Al Bano, ¿eh? Y Madonna copió a Chenoa. No te jode. Caro, grande genio indiano, dolce sognatore, quanto dolore c'era nel volo di Balaka. ¿Qué tienes que dicir a eso? Pues, ¿qué voi dicir? Que hasta los grandes copiamos. Oh, well, of course. Y hasta equí esti repasu per dalgunos de los plaxos más descaraos del mundu de la música. ¿Conoces dalgún plaxu descaráu aparte de los refritos nos que copiamos descaradamente a la canal de A Toda Leche? Cuéntamoslo nos comentarios.